السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله الذي جعل شهر رمضان سيد الشهور، وأنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Saq dewek hormati, takzimi, muliakan dane-dane para tokoh agame, tokoh masyarakat, dane para pengelingsir, niniq mamiq, sanak bije, hadirin wal hadirat, sami jamaah rahimakumullah. Pertame-tame, daweg ngiring rage sami yaq ngelungsur kalimat syukur ke arepan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun ican tiang pelungguh sami nikmat kesehatan, kesempatan, sehingge alhamdulillah, iliq malem semakinan niki tiang pelungguh sami polih rauh hadir, polih bepanggih mencunduk bedait dalem keadaan sehat walafiat. Mawinan niki harapan saq setui jadin jari paling beleq harapan tiang pelungguh sami adalah berbicare berembe entan tiang pelungguh sami lemaq kenyeke sugul iliq bulan suci Ramadan, sesuai pengandikan Deside Allah di dalem Al-Quran sampun tebaos ucap baruq niki, "La'allakum tattaqun." Kaniq jari panjak Deside Allah, setui jadin percaye sadu, taat, beriman, bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq mangkin saq jari pengenuanan, berembe care temangkin tiang pelungguh sami yaq ngiring takwe taat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, saq pertame care adalah yaq kerisaq solah-solah penyadu percaye tiang pelungguh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penyadu teniki tekocap baos jari iman. Sehingge laeq Nabi bebase ke dalem sopoq hadis, "Jaddidu imanakum," base Nabi. Eh, selapuq sahabat, selapuq umat, pade pesolah iman, pade perbaharui iman, pade kerisaq iman. Mentaken sopoq sahabat ojok Rasul, "Ya Rasul, kaifa nujaddidu imanana?" Berembe care kiaq pesolah iman? Berembe care kiaq pebagus iman? Basen sahabat. Mun tejawab siq Rasul, "Fa aktsiru biqaulin la ilaha illallah." Lamun pade kayun solah iman, lamun pade melet baru iman, kadit saq gemen-genem mesang deang sungap ladeng yaq baos ucap kalimat la ilaha illallah. Ie mergen ampure, Bapak Ibu, senugaq araq dengan tekawin, pasti tesuruh nyadat julu. Mindah lamun ndeq niki taoq. Nggih, ie tadi masih. Nggih. Tesuruh nyadat, bepade jari. Sebenar dikani rukun niki dalam pernikahan bukan rukun. Syahadat, sholawat, napi malik istighfar, niki bukan rukun di dalam pernikahan. Cuma adat tiang pelungguh. Sehingge tekocap baos di dalam ilmu usul fikih teparan aran al-adah muhakkamah. Adat bau tepiaq jari sandaran hukum. Sehingge andin ie araq dengan melei, araq dengan tekawin, tesuruh bace istighfar julu. Laguq memang ampure, zaman semangkin niki wah zaman edaq kelile kemalu. Andin araq penganten nani dikan lile siq penampilan. Eh, ruang penampilan araq songon ku atas. Silaq bin nani maraq dengan tekawin, ye araq songon. Terus buntut juk muri 3 meter. Teliut-liut malik buntut niki. Maka tesuruh bace istighfar siq kiai. Coba bace istighfar. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Ayat Kursi dan istighfar. Ya. Mbe len bikiq selenger. Mbe len bikiq kelile kemalun seto. Laguq araq mesti bedalih, anu ikut adat, anu kembe araq. Leger. Ndeq nape leger, mule dikan kecelek. Mule ndeq tao. Sehingge tiang pelungguh sami lamun kayun solah iman, base Nabi, kadit gemen-gemen, kadit mesang deang, sungap ladeng niki, yaq baos ucap la ilaha illallah. Lamun tiang ngiring bukaq pun dalam kitab tauhid, salah sekeq Jawahirul Kalamiyah misalnya, atau di dalam kitab karangan-karangan Imam Ghazali, kalimat la ilaha illallah niki tersebut jari kalimatut tauhid, kalimat pengesaan kepada Allah. Sehingga araq dua kalimat saq kance tepesanding niki, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muq mangkin ande tiang bukaq huruf-huruf per kalimat niki kelueq araq 24. La ilaha illallah. Niki 12. Muhammadur Rasulullah. 12. Pira jari? 12 tumpuk 12. 24. Sehingga genep, pantes, cocok, sejelo semalem niki tiang pelungguh irup araq 24 jam. Muq mangkin iliq 24 jam niki pira mut kadu taat ibadah jok Allah? Sembahyang doang mangkin lamun ngoleq lalo nganu nyelingkang. Apalagi terawih. Mangkin demen saq ngebut-ngebut doang. Sehingga ampure Bapak Ibu, iliq sekitar tiang pelungguh niki taun terjadi. Masih kun Kecamatan Praya Barat Daya. Puase saq bejulu, ndeq puase saq uiq. Lamun puase saq uiq kan ndeq tebeng terawih lantaran penyakit dende corona. Saq bejuluan. Nggih, saq bejuluan niki, leq sekitaran Kecamatan Praya Barat Daya, muq saq jari imam niki alumni Solatiah, alumni Mekah. Biase lamun ke Mekah unin cerite, digawe ojok Mekah. Adeng-adeng, amun jari imam. Namun ie mun jauq ngamalan jok Bali, siq tuan guru niki. Mun dengan jari imam, sembahyang terawih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini jamaah ini mulai wah sendak. Ande naq bismillah doang jeneng adeng-adeng mulai wah mau nyano doang. Isi naon nanti amun adeng-adeng bismillah aku sendak waktu mulai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ini batuk di muri. Mulai pas iliq akhir, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ini jamaah, ini kena amin. Adeng lalo imam, nggih. Namun ie mangkin care tiang pelungguh, muq berembe tu taq bagus yaq pulih takwe, berembe tu taq solah iman, sembahyang doang saq agak lantangan, masih ini terenguh. Paling parah malik araq sebagian anu beresis-resis dan sembahyang. Ah, oke lah, mun ndeq resis, dikak resis sembahyang sini ni. Sini sembahyang, sini miskin, sini sembahyang, sini miskin, mun dikak resis. Lah, ndeq naq itu taq bersih tu sembahyang. Sai-sai silaq wajib. Sehingga baruq niki sampun jelas. Iliq waktu saq 24 jam niki mangkin at pukul rate silaq. Zohor 5 menit, asar 5 menit, magrib 5 menit, sampai saq lime waktu niki araq 25 menit. Namun mbe lain waktu saq 23 jam 35 menit mbe lain. Sehingga jelas, ulama syair saq sering masyhur tekocap sebut siq tiang pelungguh jari Abu Nuwas atau Abu Nawas. Beliau mengarang sebait syair saq bebase saq ngeraos kene Ilahi lastu lil firdausi ahla. Ilahi lastu lil firdausi ahla. Eh, Neneq Kaji, kaji ndeq semel, kaji ndeq kepantes, kaji ndeq kecocok yaq pulih surge pelungguh. Wala aqwa ala naril jahimi, laguq kaji ndeq yaq kuat nerimaq sikse api nerake. Lantaran kembe kaji ndeq semel, ya Allah? Lueq laloq waktu saq mauq ican ebeng sejelo semalem, laguq sekediq laloq mauq kadu taat jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie mereken malik saq kedue iliq kalimat la ilaha illallah niki saq nduwean huruf araq 12. Sehingge basen ulama tarekat, lamun kayun bahagie dunie, lamun kayun selamet dunie, selamet alam barzah, selamet alam akhirat, solah-solah tam tumbuqen, solah-solah tam kerisaq, goang saq 12 iliq awak toq nempel niki. Kelueq goang jari niki sai? Pire goang tina? 12 goang. Ndeq goang, ndeq goang, ndeq goang selapuq, ndeq napi pelungguh doang saq bini. Selapuq nine mame bedowe goang 12. Nah, kelueq goang. Sedu matun nine. Ane ni maksud tu main bebaca meh goang saq 12. Due goang penenteng, due goang erong, sekeq doang biwih. Pire? Lime. Due goang kentor. Nomor kepituq, pituq, due guang susu. Eh, ya, ini keliling. Kamu apa ni kelas, eh? Sekarang nak due guang masjid kau ni. Ha, jadi pituq terembuk due jadi siwaq. Due sekeq guang poset. 10. Tu bawaq taoq guang, bojaan diriq. Due tu jadi 12. Sehingga lamun kayun bahagia, lamun kayun selamet dunia, selamet akhirat, tutup guang saq 12 niki. Napi side tutup? Gemben-gemben ucap la ilaha illallah. Mawinan niki alhamdulillah sami jamaah sedaya muliakan. Kedue kali daweg ngiring raga sami nelungsur kalimat sholawat salam. Mudah-mudahan terus tercurah limpahkan kepada junjungan alam baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Hadirin Bapak Ibu sami jamaah sedaya muliakan, memang jari kenaq gati. Base ari ustaz niki baruq, iliq ti awak tiang pelungguh, iliq kehidupan tiang pelungguh niki mut empahan lalo pegawean saq gejer-gejer. Anu mangkin ampure Bapak Ibu, lueq nani dengan ndeqan mele perajah saq bawaq-bawaq, abu tuah endah aja. Malahan saq paling parah malik, lamun yaq ngiring tekocap baos masalah toharoh, masalah ibadah, masalah sembahyang, masalah haji, masalah zakat, masalah jual beli. Napi nin bejawab, "Oh, ndeqan ie pembahasan keku." Ape pembahasan side? Oh, neneq wah pembahasan. Oh, lamun aku sembahyang, ke abu tuah taoq, abu tuah atas taoq. Berembe tadah mainiq sampe juk Allah. Berembe tadah yaq beni lalo raos zat Deside Allah. Berembe tadah saq toq lalo entah penaon. Anu bisuq nai doang ndeqan wah solah tadah. Wudu masih sekarang saq rapot-rapot, bisuq nai sekarang saq paot-paot. Mu ie saq noaq lalo yaq bahas diriq, abu tuah lalo penaon. Sehingge kun irup niki ampure, kadin tepesanding bae antare due hukum sejelo semalem niki. Lamun embe due hukum niki, lamun saq langan kanan teparan aran hukum tasawuf, lamun saq langan kiri teparan aran hukum fikih. Ndeqman tao pelai siq due hukum niki. Andin ie araq dengan belontan salah sekeq iliq suke saq due niki antare tasawuf saq kance fikih, ndeqan solah. Mangkin am belontan siq fikih doang, kurang solah. Am belontan siq tasawuf doang, kurang solah. Kembe? Bede antare fikih saq kance tasawuf. Mbe taoq pedas munyan bede iliq sembahyang. Lamun hukum fikih, enggaq teraos leq fikih, Bapak Ibu, sah, batal. Sah, batal. Haram, halal. Haram, halal. Napi malik? Makruh, mubah, halal. Enggaq tebahas. Halal, haram, makruh, mubah, sunnah. Enggaq saq lime niki tebahas leq fikih. Andin yaq sembahyang, berembe sembahyang, sah atau ndeq, sah atau ndeq, fikih niki. Laguq lamun tasawuf ndeq. Lamun tasawuf niki saq tebaos di dalam ilmu tasawuf adalah pantes dan tidak pantes, cocok atau ndeq cocok. Contoh, di taoq bede niki leq sembahyang. Lamun jamaah laki sembahyang, pokok saq belondong doang silaq, entah pengkambuk niki kun atas poset. Ape bahase Indonesia pengkambuk? Hah? Gulungan sarung. Pengkambuk mane. Pengkambuk niki entah atas poset, bawaq londong niki paling ndeq nutup sekediq jengkung. Mu dengan mame sembahyang, sah atau ndeq? Sah menurut fikih. Pokok saq nutup aurat. Lamun fikih. Laguq lamun tasawuf berembe? Kurang pantes, kurang cocok andin ie araq dengan sembahyang mun melacuk-lacuk ndeq betakung, kurang pantes. Nani lamun tebuaq siq kadus, tebuaq siq kepale dese, mah selapuq jamaah Batu Ndace am bait BLT juk kantor dese, semal maq besengeleng ya. Bapak, semal maq nengkok-nengkok kain kemalu ndeqman betakung, ndeqman semal, mu ape lalo jarin kepale dese sie? Ape lalo jarin kadus, ape lalo jarin kepale dese, mu segerah lalo taq tebuaq siq kepale dese, tebuaq siq kadus, ie tu taq rip penampilan, sedangkan tebuaq siq Deside Allah, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Sekedar besengelet doang, eto bae sengelet, araq bedempil dengklik kite. Ndeqan nyalin-nyalin. Kerudung jamaah bini, ie bae jari kerudung, puase saq uiq ie. Sampe 30 puase, ape bedempil dengklik kite. Laguq ambaikan hukum sah, sah selamen suci, laguq kurang pantes lamun ulama tasawuf. Nike taoq beda. Saq kedue malik. Lamun dengan mame atau dengan nine sembahyang, secara hukum fikih, pokok andin yaq nine masang bendang, ndeq monyan lampak naen, ndeq monyan buku ngiman, sekadar penyarupan muan doang monyan dait lampak iman, sah. Lamun fikih. Lamun mame, sekadar belondong doang sah. Laguq andin yaq sembahyang nine atau mame, muq ndeq beselane dalem, sah niki menurut ulama fikih sah. Andin yaq ndeq beselane dalem. Laguq basen ulama tasawuf pun dalem kitab takhsis, andin yaq araq dengan nine, dengan mame sembahyang, ndeq kadu selane dalem, tesumpaq senam isiq dunie saq bengicaq niki. Kedaq kelile, malah, ruan apa-apa, begelempong, begelampe. Mbe taoq mengkuluq balen selenger. Namun mangkin, misalnya, dah, itu apa? Hah, selapuq misalnya ini, ya, dalam? Atau terisaq sekeq-sekeq berarti. Oh, dia semen, Pak. Kak andin lemaq kene ketiang. Pak kedu bai selane mane-mane, selane dalem, selane mebal paling gede. Paling solah basen ulama adalah selane saq sampe bawaq jengku. Ape kenan selane sampe bawaq jengku? Andin yaq sembahyang, muq tuluq angin, angin beliq, angin bengel, angin belang. Ih, tao belang angin. Muq tekilip misal londong, muq araq selane entu, bagus sanget. Ada bukaq bae araq jari jagaq di dalem. Laguq andin yaq edaq di dalem, nung kepungkiran terus tu batal sembahyang. Sehingge peraja, ini bawaq peraja. Laguq mangkin andin yaq araq dengan sembahyang, tu misal abot uliq misal tengaq gunung, nike lalo ngarep. Ah, kejauh nike uliq sembahyang, dan yaq mai. Mun ndeq beselane dalem, sekadar belondong doang. Mun tekilip misal londong siq angin, araq care kadu ndeq batal sembahyang. Berembe care kadu ndeq batal sembahyang? Inkisyaful aurah tubtilus shalah, basen ulama fikih. Terbukanya aurat membatalkan sholat. Dengan tangkap londong misi angin, serpek penteng juk bawaq, ndeq batal sembahyang. Dengan taek tetangkap siq angin, serpek penteng langsung. Tasturu halan muajjalan, menutup seketika, la tabtul sholatuhu, tidak membatalkan sholatnya. Lamun nutup langsung. Laguq demen aran tetiup siq angin, bah, udim terus batal. Laguq lamun hal selane kan aman. Nggih. Beselane, nggih. Dendeq saq sekedar cukup isiq bendang doang. Pade maraq betelekung, dendeq belontan siq telekung doang. Mun di dalem idaq takung. Selapuqan idaq apa-apa di dalem, mun telekung doang. Ambaitan hukum sah tetap sah, laguq kurang pantes dait kurang cocok. Ie perlu perlut keji iliq bawaq, perlut ngeji iliq bawaq, kadu kembe ngiring solah saleh care tiang ngiring gawe ibadah juk Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie sehingge jelas. Basen ulama Imam Ibnu Ruslan leq dalem kitab Matan Zuhad. Napi basen beliau? "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Senugaq ibadah, senugaq amal saq tegaweq laguq edaq dasar penaon penelen, edaq dasar ilmu, sekedar sembahyang nirut batur, sekedar puase nirut batur, sekedar ibadah nirut-nirutan, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Maka amal, maka ibadah samun gaweq siq dengan saq nirut niki mardudatun, ditolak, la tuqbalu, atau tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun sekedar yaq nirut-nirut. Sehingge maaf Bapak Ibu, terjadi iliq suku daerah dengan mualaf. Wikan kenen mualaf, nane tamu Islam. Mualaf aran. Lamun dalem Al-Quran tesebut jari, "Wal muallafatu qulubuhum." Dengan saq masih rentan atin, masih lemah keimanan, masih dikan kuat penyeduq juk Allah kembe, nane tamu agame Islam. Nah, ie niki sembahyang ke masjid, demen aran sembahyang kun masjid, mun dikan tao lupaq kai siq dengan mualaf niki wajib kantong manisan, base tiang pelungguh permen. Demen lalo sembahyang, ben kantong permen, sembahyang, kantong permen. Muq taoq kantong, kantong selengan atas. Demen aran sembahyang, Allahu Akbar. Demen tutuq petihen, Allahu Akbar, rukuq. Kan repak permen saq tekantong ni. Demen repak permen, mentelah sembahyang, repak permen. Araq bae dengan nane tamu Islam. Malik kedue, jauq permen sembahyang, Allahu Akbar. Demen rukuk, repak permen, tetegur siq marbot. Eh, ndeq tekanggu demaq lamun araq repak kun sembahyang. Menengan, baik alur, ie basen marbot. Oh, tiang nane tame Islam, Bapak. Oh, lemaq diriq, basen marbot. Insyaallah, nggih. Muke telun malik sembahyang jauq permen, demen rukuk repak permen, mentelan sembahyang, demaq permen. Mui saq gedek lalo marbot. Eh, apaq-apaq merepak kun sembahyang diriq ngangkat. Enget-enget gati. Bontel kun semangat, siaq teguq-teguq, basen marbot, apaq-apaq. Inget, nah, apaq-apaq merepak diriq demaq. Mui saq sembahyang Zohor, Allahu Akbar, kedodoran londong. Demen nyengken nganjeng, bruk, unin repak londong. Nane niaq entun demaq londong, engat unin merepak. Apaq-apaq merepak diriq ngangkat. Amun ngalur wah terus. Nah, ie taoq bukti dengan ibadah endah dasar ilmu. Lamun londong repak Bapak angkat nyerepek ketimbang maq kepungkiran-kepungkiran, sehingge berajah iliq bawaq, berbicara tiaq persiqan diriq, berbicara tiaq mulai gawe ibadah. Kadin kembe, ie merge tiaq ini sampe juk makom-makom saq atas, lamun saq bawah solah, pondasi kuat, keimanan kuat. Namun mangkin berembe yaq care maq pesolah pondasi. Eling-eling basen ulama. Likulli syai'in asasun. Ie basen ulama niki, ndeq basen Nabi. Senugaq bangunan, senugaq sesuatu bedoen pondasi, basen tiang pelungguh bedoen batara. Masjid nike beleq, pondasin araq. Masjid beleq, pondasin bataran kuat. Wa asasul Islam hubbu ashabihi wa hubbu ahli baitihi. Pondasin agama Islam, basen ulama, adalah due. Pertame, cinte kangen juk keluarge Nabi. Kedue, cinte kangen juk sahabat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jarin agama Islam paling beleq, Bapak Ibu. Ndak ada agama yang paling besar di atas permukaan dunia selain si agama Islam. Ape siq beleq agama Islam? Pondasin, bataran kuat. Mangkin berembe-berembe tumaq kebeleq tumaq miaq masjid, dakaq telu empat lantai ambangun juk atas. Laguq pondasin recoh, pondasin ambruk, pondasin lemah. Berembe tumaq ini berdiri kokoh, kokoh kuat, lamun pondasin jari ecoh. Pade maraq Islam. Lamun pade kayun pondasi agama Islam kuat, basen ulama, patri iliq atim saq paling dalem, ajah bije jari, ajah bai balon. Pertame, kangen juk Nabi. Kedue, kangen juk keluarge Nabi. Ketelun, kangen juk sahabat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq mun ndeq salaq ampure, iliq taun 2010, ya. Iliq taun 2010, araq tekarang sopoq lagu kun daerah sekitar Lombok, TK biase taoq tajah, ya. Laguq mudahan andene araq TK niki taoq sekitaran niki, mudahan ndeq tetajah lagu-lagu sabar niki. Napi unin lagu laeq, ie lagu bukti saq meriq keluarge Nabi niki. Napi unin niki? Indung-indung kepala lindung. Wah, terengan, eh? Ndeq bain nani belagu sebenarnya, ndeq kanggo. Indung-indung kepala lindung, hujan diuji di sana mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Saq iaq ndeq jari masalah. Saq kedue nia itoq bale rogang. Napi ni saq kedue? Aduh, aduh, Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah. Muq sai Siti Aisyah? Bapak, sai Siti Aisyah niki? Sebiniq Nabi. Senine Nabi, senine siq Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebiniq Nabi, ummahatul mukminin, inaq siq selapuq dengan saq araq jari beragama Islam, muq segerah lalo Siti Aisyah yaq bekerem-kerem kuneaq. Mandi di kali rambutnya, muq segerah sebiniq Nabi yaq bekerem-kerem kuneaq, tun bendungan, kun ape naq bekerem. Enu iku kena aku seta suni. Ndeq seninaq Aisyah, seninaq Nabi, Aisyah saq lainan kena. Kembeq ndeq bojaq aran manusie saq lainan? Muq notot lalo aran Aisyah, padahal ratusan puluhan juta aran manusie kun baun dunie, kembeq saq notot lalo aran Aisyah? Igan ndeq getiaq belagu-lagu meretoh nina niki. Aduh, aduh, Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah. Tidak sembahyang, tidak puasa, azab, di dalam kubur mendapat siksa, lekaq laguq siq. Jari patri leq ati saq paling dalem bahwasanya tiang pelungguh sami betul-betul cinta kepada sahabat Nabi, cinta kepada keluarga Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin Bapak Ibu sami jamaah saq dimuliakan, nggih tulak sekediq saq paling bawah. Lebih-lebih mangkin tiang pelungguh sami memperingati nuzulul Quran, turunnya Al-Quran. Namun mangkin embe Al-Quran saq tepetun, pire keliwi Al-Quran saq tepetun? Araq di dalam kitab. Al-Quran niki keluwih ampure, keluwih ayat doang araq 6666 ayat. Ye keluwih ayat di dalam Al-Quran. Ayat keluwih selapuq Al-Quran niki adalah 6666 ayat, 114 surat, 30 juz tepentun di dalam bulan suci Ramadan. Jari apa Al-Quran? Apa guna Al-Quran gen tepentun? Buka di dalam surat Al-Baqarah. Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fih, hudal lil muttaqin. Al-Quran mergen tepentun siq Allah adalah hudal lil muttaqin. Jari petunjuk tipaq panjak Allah saq percaye sadu juk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari petunjuk, pembimbing, lamun di dalam surat selainan, "Syahru Ramadan alladzi unzila fihil Qur'an hudan linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan." Al-Quran tepetun siq Allah, kadin araq lain beteguq manusie, embe saq solah, embe saq lengeq. Embe saq halal, embe saq haram. Embe saq bagus, embe saq ndeq bagus. Ie fungsin Al-Quran. Laguq kadang-kadang tiang pelungguh sami bedoen Al-Quran, laguq ndeq tao bace Al-Quran. Ie kebalik rogan. Eng janu Al-Quran araq, eng janu Al-Quran lueq, laguq sebatas jari tekulu-kulu, wakun kelukup balik. Kadang-kadang kembeq nike kamu bace-bace, sekedar siq petakut jin, siq petakut selaq, edaq guna, sekedar tulu-tulu. Bace niki toq paling inti. Nabi, base Nabi, "Man qara'a harfan fi kitabillah fahuwa bihi hasanatun." Sai-sai bace sekeq huruf doang di dalam Al-Quran, ie tebales siq sekeq kebaikan, siq base Nabi. "Wa kullu hasanatin," senugaq sekeq kebaikan, "bi asyri amsaliha," akan tebales 10 kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "La aqulu alif lam mim." Aku tidak mengatakan alif lam mim itu harfun, base Nabi. Alif lam mim itu bukan satu huruf, base Nabi. Walakin, akan tetapi, alifu harfun, wal lamu harf, wal mimu harf. Alif satu huruf, lam satu huruf, mim satu huruf. Alif lam mim. Am tebales siq 30 kebaikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe tumaq bait saq maraq niki kelumen. Oh, kadang-kadang ndeq tao bace Al-Quran. Alif lam mim. Lamun dengan die bace Al-Quran, alama. Nin bace a. Kan lueq ayat-ayat maraq niki di dalam Al-Quran. Salah sekeq adalah alif lam ra. Dendeq bace kene alur. Alur tetegur, niki bederes. Lamun ndeq salaq, niki bapak nyeritaq niki tiang. Tuan Guru Hasim niki bali. Lamun ie kenaq beliau, kenaq ke tiang. Lamun ie berugung beliau, beliau ie berugung niki. Cuman tiang melanjutkan dawuh beliau, base beliau. Araq ini sebuah masjid, base beliau, di Lombok Barat, bace alif lam mim. Penoq kance ngaji-ngaji, uni bismillah, ya, rani ngata. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ular. Ular nin bace alif lam ra niki. Ular nin bace. Nu bau doang niki. Tetegur siq batur. Segera nak ular. Alur. Kadang nin bace. Niki ada ilmu. Angkat kedua niki percaya jik terserah pelungguh. Andin yang kena beliau kena ke tiang. Salah beliau dia ini salah tiang dah. Alur beliau salah, salah niki. Jadi perbanyak Al-Quran, ia mergen Allah turunkan Al-Quran hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Laguq ampure, mangkin niki ampure, agung-agung ampure, kadang-kadang males, abot baca Al-Quran. Bahkan tetebit solusi siq ulama. Dakaq saq ndeq tao bace Al-Quran, begagaq care bace Al-Quran. Falyata'atta, ie basen ulama, ie basen Nabi. Dakaq saq yata'atta, tata'atta, tata'atta nike begagaq. Tetep tican pahale siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dakaq saq begagaq, laguq dendeq belontan isiq begagaq doang. Demen wikan diriq entan begagaq ndeq tao bace Al-Quran, berajah. Adin saq tao, ini mun ngandel diriq tok-tok sikit doang. Siq napi araq? Isiq saq enggaq ndeq tao bace Al-Quran. Sehingge ku dalem Al-Quran niki araq ulama-ulama saq jari ngebing titik. Pertame, laeq leq zaman Nabi. Ndeq pade Al-Quran zaman Nabi kance zaman tiang pelungguh. Leq zaman Nabi laeq sekedar ngelungkit-lungkit-lungkit maraq ruan olat kelembibi, ite tetulis laeq. Laguq dengan wah alim penter. Malik tegentiq siq zaman sahabat, zaman sahabat araq ruan berbentuk ande niaq ba, araq laguq tetep tidak telok. Tidak telok nih, ande niaq ba, bawaq tetelon sekeq, ande niaq ta, atas tetelon due, ande niaq ya, bawaq tetelon due, laguq laeq edaq. Jadi sekali masih huruf niki. Laguq siq kealim sahabat. Nah, mun leq generasi tabiin setelah sahabat, oh, ndeq naq tao, badeq lemaq, batur-batur dace, bace Al-Quran, nah, edaq telok. Ape ndeq naq bace? Ande naq edaq telok. Nah, mun araq sekeq ulama bepasengan aran Abul Aswad Ad-Du'ali, beduin kemiliq, ande niaq ba tu bawaq taoq telok sekeq, ande niaq ya tu bawaq taoq telok due, ande niaq ta tu atas taoq telok due. Dengan saq jari ngebing telok leq dalem Al-Quran niki adalah bepasengan aran Abul Aswad Ad-Du'ali. Kadin saq paham bace Al-Quran. Malik bawaqan lain generasi tabi'ut tabi'in, tabi'ut tabi'in, langsung tetebing harokat. Ande niaq ba, atas harokat, ba, bi, bu. Nah, niki kan tetajah niki leq ban, bun, bin, tetajah dengan doang lain. Alif, be, te, ande niaq alif, harokat tu atas, ande niaq be, harokat tu atas, ande niaq ta, harokat tu atas, an, in, un, ban, bin, bun, tan, tin, tun. Laguq kadang-kadang abot berajah, sehingge diket naon hukum dengan bace Al-Quran. Sampe-sampe araq teparan aran hukum nun mati dan tanwin, mim mati, alif lam qamariyah, alif lam syamsiyah, gunnah nun musyaddadah, idgham, ikhfa, macam tersebut. Sampe-sampe saq berdengung, sampe-sampe saq araq balikan, teparan aran. Napi ni teparan nike? Misal, qul huwallah, qalqalah. Qalqalah. Laguq qalqalah niki tebagi jari due. Araq qalqalah sughra, araq qalqalah kubra. Lo kadang-kadang keras lo qalqalah. Jari imam. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Salah. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Fatal. Ie mergen Allah turunkan Al-Quran supaya tiang pelungguh sami betul-betul mengkaji apa sebenarnya yang ada di dalam Al-Quranul Karim. Selapuq araq pun dalam Al-Quran. Apa-apa mojaq dalam Al-Quran, semuanya sudah genap, semuanya sudah rampung, semuanya sudah sempurna isi kandungan Al-Quran. Saq keluiq ayat baruq, ane mesti miling inget, pire keluiq ayat baruq? 6000, nah, tedam. Pire keluiq ayat? Aran de pengajian toaq, wah, memang ite dah dengan toaq. Nani tebaraq telaq. Apalagi nak sampai seminggu, 2 minggu. Baruq saq baraq minaq. Bapak-bapak wah jawab, ya, baruq dah boleh baraq, mana-mana. Ya, mana-mana baraq. Inaq-inaq kali nak ngerti. Pire baruq? Jawab ini. Pire keluiq ayat? Ah, lupa. 6666 ayat. Pire surat? Pire? 114 surat. Pire juz? 30 juz. Ini Allah turunkan bagi tiang pelungguh sami, kadin betul-betul milih beteguq solah-solah pun Al-Quran. Ie mergen pun Al-Quran tebahas. Laguq ande niaq mangkin araq dengan berpendapat, "Oh, aku ndeq kaq nirut ulama. Aku ndeq kaq nirut dengan alim. Aku ndeq kaq nirut mazhab-mazhab. Cukup wah Al-Quran kance hadis doang, aku kaq bejauh." Salah. Bodoh, goblok dengan saq ngeraos maraq niki. Bodoh. Belok, ya. Andin ye araq dengan ngeraos kene, "Ah, aku Al-Quran doang ndeq petulak hukum, ndeq milu nirut ulama." Salah. Kembeq? Andin meq bocaq ku dalem Al-Quran saq keluwi ayat baruq araq 6.666 ayat, 114 surat, 30 juz, bocaq iliq mulai suratul Fatihah sampai An-Nas, endah tesebut dalem Al-Quran, Zohor empat rakaat, Asar empat rakaat, Maghrib telu rakaat, Isya empat rakaat, Subuh due rakaat, endah dalem Al-Quran. Cuma nenggaq nunin Al-Quran, "Aqimus shalah," gawe sembahyang. Laguq berembe care maq sembahyang? Endah dalem Al-Quran. Sai jari baraq, sai jari ngajar? Ditafsirkanlah oleh ulama, makanya ada istilah mazhab ulama, mbe-mbe saq kayun iliq antare empat mazhab, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Mbe saq kayun niki, kadin kembe, kadin solah care ngiring ibadah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin Bapak Ibu sami jamaah saq dimuliakan, mawinan niki, nikilah salah satu momentum iliq malam semangkinan niki, tiang pelungguh sami merayakan nuzulul Quran, malam diturunkannya Al-Quran. Laguq malam saq tepentur niki teparan aran malam Lailatul. Napi pengandikan Allah dalam Al-Quran, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairum min alfi syahr." Satu malam Lailatul Qadar itu jauh lebih baik pahala ibadahnya daripada ibadah 1000 bulan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mangkin araq asbabun nuzul ayat niki. Lamun tepentun ayat, araq teparan aran asbabun nuzul. Sebab-sebab ampun tepentun ayat. Lamun hadis teparan aran asbabul wurud. Nah, sendiqman tepentun inna anzalnahu fi lailatul qadri niki laeq, iliq zaman Bani Israil, araq sekeq nabi, araq sekeq welis. Nggih, welis. Sai aran welis niki? Sam'un Al-Ghazi. Sai aranne? Sam'un Al-Ghazi. Sam'un Al-Ghazi niki ibadah 1000 bulan ibadah. Perang-perang doang gawe 1000 bulan. Nggih, Sam'un Al-Ghazi niki. Muq kelantan baok sampun, entah poset baok. Bulun, bulun ulun hampir ngeros tanaq. Ye bulun sampun niki. Perang, perang, perang doang gawe selama 1000 bulan. 1000 bulan niki andai tiang rekeng taun kurang lebih 84 taun 10 bulan. Ye kena saq 1000 bulan. 83 taun, araq kene 83, araq kene 84. Nah, laguq mangkin bait 24, 84 taun 10 bulan. Ye kengoneq taun saq 1000 bulan. Perang-perang doang gawe. Laguq lamun tiang pelungguh sami perang, ape jari senjate? Kelewang, keris, berang. Ye merge leq bagian timur-timur niki, oh, wanen-wanen ketare niki. Sehingge lain, araq niki sesenggah dengan toaq lain. Peraye, ketare, napi malik? Pujut, kance saq terakhir niki, kating. Peraye, ketare, kating, pujut, araq doang siq tekenal saq empat niki. Lamun peraye, pagah. Pagah peraye, wanen ketare, gerak kating, belok pujut. Lain lamun niki, niki dengan kata-kata doang pujut ni. Nah, pertame pagah peraye, kembe teparan aran pagah peraye? Lamun maq begejuh aja dengan peraye. Ya, an bande oros, nak milih kalah. Ya tidak milih kalah, mau maq begejuh si uni lah kena dia. Laguq jeneng kerasan, dia nyemprat, takut terus. Lamun begejuh dengan peraye, engkaq kembaran, kelemaq mau lalu makan di bedujan isyarat dengan ngalih peraye, mau jeneng pagah-pagah, semprak, dia sekali berkut dua terus. Peraye, semen ngandel pagah doang. Lain, lamun ni lain. Laguq sebagian ni sampai mangkin tu. Pagah peraye. Lamun wanen ketare, wanen ketare. Kembe teparan aran wanen ketare? Kenyeken tepiaq. Napi? Bandara sikulai. Kancen 40 dengan jari jaga polisi sampai 1000 polisi. Ampun saq 40 yaq maraq mame apa? Nine, nine doang. An jauq berangen di, an jauq kelewangen di. Daq wanen tengkok biase, bebendang biase. Tetadang siq polisi. Demen penyodor, bedil siq polisi, mun kerah. Kerap nyuruh saq nini niki. "Hei, Pak Polis!" Unin kene Pak Polisi. "Iaq langan sokol laeq," unin kepah buin. Ben kepah buin, "Iaq langan sokol laeq side," unin kene. Mun nyingkaq pendang, tu ririt polisi selapuqan pule. Takut, mun nyingkaq pendang. Nah, ie teparan aran wanen ketare. Nah, saq ketelun, gerak kating. Oi, lamun dengan kating, ndeqkan mele kalah gerak. Padahal ruan balin besupuq kance bebek, besupuq kance sempis, besupuq kance bebek, besupuq kance bebek. Laguq lamun sugul, ndeqkan tao ngadiq entan. Saq jerikan sigar penyalin ni. Yang belah tengaq ulun ni. Sigar penyalin ni dengan orang. Nah, sebagian dah ni, anu, apa orang? Lolat-lolat paoq kameh. Ye, si beris dengan anu lain. Lamun ini ke si anu, si gerak. Lamun pujut, belok. Laguq nani doktor, profesor, pujut doang ke duit. Kembeq teparan belok, laeq pertame-tame araq sandel itu pujut, dengan-dengan toaq pujut laeq. Muqan lampaq tun duis, ben bukaq sandel. Ben bukaq mu ben nengkok, ben ngicaq wah duis ete. Kembeq? Takut lamun jait sandel. Seria naq soeq nae ketimbang naq jait sandel, ie merge teparan aran belok pujut. Laguq bedaq nani. Nah, sehingge Al-Qur'an niki mangkin tepentun leq malem Lailatul Qadar, pade sejarah maraq saq baruq niki. Sam'un Al-Ghazi jari senjate ndeq nape kelewat, jari senjate bulun doang, bulun. Lamun lapah Sam'un Al-Manna was-Salwa tepementun pesejiq leq langit, ndeqne lapah. Andeqne melet ngenem, sekedar namaq jempol lime ke dalem biwih sungan, besuh melet ngenem. Amun andeqne yaq perang kance dengan kapir, amun ngentel bulu niki julu, sekali ngerebek juk kanan, 1000 tan kojok dengan kapir. 1000 tan ngerebek juk kiri, 1000 dengan kapir peluk. Berarti meriak-riak tadah sekali, 2000. Ya, dia milik tak guru penawan ni. Milik gati yang guru penawan, Sam'un Al-Ghazi. Bulu doang. Ha, yang hebat Sam'un. Nah, mun ie saq lelah lalo mikir dengan kapir, "Berembe tukaq mati gerobok Sam'un siaq. Meriak kekuat kuane." Bojaq seninaq, waraq seninaq Sam'un teboaq. "Ya ukhti, semeton, seninaq Sam'un," ie dengan kapir. "Milim kepeng, milim emas, milim harte bende." Kelebet lalo dengan ini tetawar kepeng. Ah, lamun kepeng benang, jene melaq matang, kene saq nine dia. Oh, mai, meriak tadah. Lamun mili nani kepeng berpis-pis, lamun mili nani emas sampe pire karung bukaq penakaq emas, intan, berlian, laguq nginding tulung sekeq, pematiq semamang. Berembe bukaq matiq semamang biasanya. Aneh ade mandi matiq dendeq wah aneh. Cuman penyekoq doang. Oh, nggih, lamun sekedar nyekoq je bening, kune saq nine ya. Iya, berarti ya, edaq kemenger nih, nggak ada nak marah, ada tadah nih. Nah, aruan kan medeh, ada nak ada mati siko-siko sesini nih. Aruan kita medeh. Kau edaq kemenger nih, nak nyekok-nyekok semama. Nah, mutet pejauh, entelin sepi, pepit. Mah, ya, telin si nyekok semama laun. Oh, terbaik. Demen tedem sampun, tesekok ime, tesekok nae, tesekok awak. Meleng sampun, Bengaq, mun buaq seninaqan, "Ya habibati, kekasihku, ariq solah bareng. Sai gaweq saq meriaq ruan tan nyekok kiaq sai gaweq?" "Aku kakaq," saq nine. "Ape ngiring?" "Aku ngetes penaon." Oh, wah. Sekali betiaq sampun tes, botes isiq bebit ni. Nae petok, selapuq petok dari bebit ni, siq kuat sampun. Malem kedue, tepejoq, anu, tepejoq. Ape dah? Ranti. Ranti tepejoq. Tesekoq isiq ranti, meleng sampun, sai gaweq iaq? Heki, bunyi sai. Heki gaweq, am kembe, aku ngetes. Sekali betiaq sampun, botes ranti. Sambil saq ngeraos sampun, gamaq ariq solah. Ie siq sabar, masa kamu ya, siq sabar. Mun aku tao, laeq. Neteh. Laguq siq sabar sampun. Ariq solah, jene sampun. Inni auliyaun min waliyullah. Aku siaq kekasih daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe-rembe kemerang mange, berembe-rembe ketajep jungkat, ape-ape simaq nyekok, ape-ape simaq neliq, an polat petok doang, andeqne kentuk kance awak siaq. Edaq bau bakat tun awak, am goret-goret, edaq bau berak tun awak. Lolaq awak siaq andeqne tebes siq berak. Ie basen sampun. Cuman sekeq ye kelemahan, mun baraq ka ye kelemahan. Ape kelemahan kakaq? Kecolokan usah dia terus. Ape kelemahan? Bulun baok siaq. Ande miaq bau bulun baok siaq nani simaq neliq edaq osik. Ye ne sampun. Tentu demi kemalaun mun ngetes paman. Ben gunting bulun baok empat, enem, enem biji. Nah, demen bau bulun baok enem biji, belepit-lepit jari due, telu biji jari sekeq, telu biji jari sekeq. Sebiji siq nyekoq nae, sebiji siq nyekoq imaq, melem sampun. Kaifa fa'alat ya habibati? Sai malik gawe iaq gamaq ariq solah? Oke, muni sai. Aku ngirim, aku ngetes. Betiat sampun, sirin det. Betiat due kali, sirin det. Betiat telu kali, pluk, palang sampun edaq usik. Ben boaq dengan kafir, "Eh, dengan kafir, mah iaq semama, edaq usik, nani mupati." Tejauq kai sampun, mbilen tejauq kun rumah jagal, bale jagal, bale penggorok, base tiang pelungguh. Rumah jagal. Araq maraq masjid niki kebeleq bangunan, beduin teken agung sekeq leq tengaq, beleq ande naq kapung kance lempah, pun agung leq teken agung. Mun tesekoq awak sampun, tesekoq mesi, ndeq telekaq bulu, ande naq telekaq, jangan sadar, mun mati dengan kafir. Bulu telin bulu mes, bulu niki mesi nempel kun awak, malik teliur isiq pepet, teliur isiq raki, teliur isiq macem-macem. Mulai. Tedares kentoken sampun. Tedares kentok, ya, ngengkes sampun siq sakit, kan? Bih kentoken bih dua-duaan. Gigin tecabut sampun bih gigin selapuqan. Keraq sampun luar biase. Betun penentang. Jadi kene betun matan dengan solah ya. Betun penentang. Nah, luang penentang niki tecongkel siq dengan kafir. Saraq merikutan suraq kuh sampun siq sakit. Langsung tulung malaikat Jibril. "Ya Sam'un," base malaikat Jibril, "ape milik nani sampun yaq taoqan? Nani Allah yaq ican pelungguh, ape saq taoq kayun, ape saq taoq meleq?" "Enggaq ente milik ya Jibril," basen sampun, "ican kaji, ican ke dewek kekuatan kadi ke tao jait bangunan siaq." Langsung tebeng kekuatan siq malaikat Jibril, mun kerat sampun leq bangunan niki, mereka kebeleq bangunan eruk langsung sampai selapuq dengan kafir pelut mati, bahkan seninaq sampun kojoq tetimpaq siq bangunan. Ayo punah. Jadi kene-kene mati kojoq pun nani. Durhake lalo ni seniniq. Koras. Koras. Ndeq sekedar koras, wah, hubungi ni. Mati seninaq sampun. Tetimpaq siq bangunan niki. Nah, ie saq nyeritaq sejarah sampun niki Nabi becerite leq sahabat, Nabi Muhammad becerite leq sahabat. Namun ie saq beketuan sahabat. "Eh, gamaq Nabi," base sahabat, "mu ape akan gaweq nani? Kadik saq pade pahale ibadah maraq sampun saq 1000 bulan." Langsung turun ayat Al-Quran, "Lailatul Qadri khairum min alfi syahr." Sekelin doang ibadah, semalem doang ibadah eleq malem Lailatul Qadar jauh lebih baik daripada ibadah sampun saq 1000 bulan. Nah, ie merge tepentun lah, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairum min alfi syahr." Semalem doang ibadah pun malem Lailatul Qadar jauh lebih baik daripada ibadah 1000 bulan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai base Imam Ghazali, ape-ape taoq kayun kun malem Lailatul Qadar, pasti miaq tican, pasti miaq tebeng langsung. Soal kembe, ie taoq tebukaq hijab manusie, penunas manusie kance Allah. Memang jari, Allah bebase di dalam Al-Quran, "Ud'uni astajib lakum," base Allah. "Nginding kamu juk Aku," base Allah, "pasti kaq kebeng." Laguq kembe nani lamun nginding ndeq tebeng langsung? Soal masih araq sebagian di antare saq telu mun gawe. Mbe saq telu niki? "Mat'amuhu haram," base Nabi. Lamun araq dengan bedoe, ndeq ne sekedar ngangkat ime care bedoe, edaq sugul jari aiq matan tan kemelet ade saq tekabulan doe siq Allah, laguq enggaq-enggaq siq ngisiq tiang, enggaq-enggaq siq ngisiq bosang, enggaq-enggaq siq ngisiq awak, mat'amuhu haram, impan kaken saq haram, mustahil ie teterimaq doe siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembe? Lantaran ladang sungap saq mengkedu nginding juk Allah, ladang sungap saq tetimpan tepiwuq isiq barang-barang haram. Ndeqman teterimaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun mesti ngisiq tiang, isiq impan kaken saq haram. Jari, ndeq paham ya, bulan puase niki mangkin. Jari puase, laguq ade yang menjadi sembahyang asar. Junjut bangket-bangket. Terus melengkoq buaq pelisaq. Terus melengkoq buaq ketujur. Selapuq tebau. Aduh, segera anak marah. Pisaq ke ngipi iku. Side saq bepisaq kance ipin tanaq. Lamun kance ketujur, mbe langan bepisaq? Ndeqman bepisaq lamun kance ketujur. Ndeqman bepisaq lamun kance komaq. Ndeqman bepisaq lamun kance pelisaq. Kance ipin baruq taq bepisaq. Laguq dakaq saq bepisaq kance ipin paling solah nginding bae solah-solah. Ah, ketunas ketujur aji daun kiaq buke. Wow, aneh. Laguq dendeq saq lengeq care nginding, nginding ketujur mauq. Oh, bau bae menaq ketujur je. Terus peras jo. Terus tembawaq ketujur antak. Pelisaq, sebie, daun ambon, tumput siq daun ketujur, iaq, iaq, wan bau, kune. Haram, saq tembawaq ketujur itu haram. Enggak wah halal ketujur side doang, ye haram. Kembeq? Enggak wah saq merinding oleh ketujur. Berarti selain siq ketujur, hukum haram. Muq dendeq nyepelean sama niki. Berembe tunas teterima penunas siq Allah, enggak-enggak siq ngosel biwih, enggak-enggak siq ngosel bosan tian. Pelisaq haram. Muq tunah malen lalo, araq leq tamu nerake sebab pelisaq. Lemaq dengan tecek siq Allah, siq malaikat inaq. Eh, mai, inaq kake niku sai nyebut tundaci ke, mai? Cek, cek amaq. Tecek. Puase berembe? Oh, rajin puase. Sembahyang, bekarat gending siq sujud. Puas ibadah sedekah ni jari minaq sebongkol masjid. Demi rentang terus lampaq juk lawang surge nganjeng telu pelisaq. Ki aku modek lah. Nah, ni ka modek melekok-lekok tun bangket nama kagak neto. Ane mutamu nerake julu. Tame nerake 300 taun telu pelisaq. Muq ride lalo, ya Allah, berembe idap rasa kiaq tame nerake lantaran gerobok pelisaq. Oh, muq jari dendeq nyepelean, dakaq saq pelisaq, dakaq daun ketujur, dakaq daun ambon, kembeq muq sepelean saq bawaq-bawaq, lamun wah bawaq ileq mulai empahan, apalagi jari atasan. Nah, ie mergen tepentun Al-Qur'an niki mangkin, sehingge di dalem malam Lailatul Qadar niki, apapun yang akan dimintakan oleh seorang manusia, kalau sudah malam Lailatul Qadar, akan diijabah oleh Allah. Bahkan pengijabahannya itu tidak akan ditunggu sampai besok. Langsung maraq dengan saq nginding, nginding kepeng, mah, langsung ketebing tujuh. Spontan langsung. Lamun malam Lailatul Qadar. Laguq dendeq salaq penafsiran, oh, aku kenginding mobil, kenginding macam-macam. Lamun salaq, salaq penunas, no. Kembeq? Ie basen ulama leq dalem kitab Adzkar. Lupaq jauq kitab tiang baruq nyerepek-repek, nah. Araq leq dalem kitab Adzkar. Lamun wah tame leq pertengahan bulan Ramadan, mangkin kan wah tanggal 16. Pokoq sok tame doang leq pertengahan pertame bulan Ramadan, sok tame tanggal 15 sampai seterus, diperkirakan akan mulai turun Lailatul Qadar. Ndeq araq dengan naon jik, laguq diperkirakan. Muq napi siq taq ngiring pekasoh diriq tiaq ucap baos leq malem pertengahan sampai terakhir, dendeq lupaq nunas surge, nginding jaoq leq api nerake. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anni. Lamun sudah, lamun lueq, nah, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah, wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna. Niki jari penunasan lamun wah tame leq pertengahan bulan Ramadan. Bau lanjut tu kari masih bau. Tapi saq riwayat tiang terima, tiang sampun di dalam kitab Adzkar niki entah afwa fa'fu anna. Ye kan. Laguq melanjutkan ke kari boleh. Jadi enggak sida nunas niki di pertengahan sampai seterus, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Berembe apal? Baik. Nah, lamun ndeq ngapal, lamun tunas ini. Beliau-beliau niki kan bisa tulis. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Nah, niki. Sehingga alhamdulillah, eleq malem Lailatul Qadar niki Allah turunkan Al-Quran, maraq terus saone, supaya betul-betul tiang pelungguh sami menyeimbangkan antara hukum fikih dengan hukum tasawuf. Kembali kepada Al-Quran, sehingga wajib hukum tiang pelungguh sami, yakni ulama. Lantaran di dalam Al-Quran, coba ibu bocaq di dalam Al-Quran, bocaq, ini mulai Fatihah sampai tutuq Nas. Edaq tersebut kena sembahyang Zohor, edaq. Edaq kena sembahyang Asar, edaq. Edaq kena sembahyang Maghrib, edaq. Enggak luah basen Allah, "Aqimus shalah," gaweq sembahyang. "Wa atuz zakah," bajah zakat. "Aqimus sholata li dzikri," basen Allah. Gaweq sembahyang, dirikan solat, kade inget juga aku. Dikan tersebut sembahyang ape? Zohor endi, Asar endi? Sai nyebut? Ulama yang menyebutnya. Sehingga di dalam Al-Quran akan berlaku araq ayat mutasyabihat, araq ayat muhkamat, araq ayat macam-macam. Sehingga pun dalam ilmu fikih araq teparan aran hukum qiyas. Qiyas niki basen tiang pelungguh sami, pepadaq, pepadaq aran qiyas. Contoh maq niki. Bocaq kenal Quran niki, ndeq muah tesiliq isi Al-Quran am nempelek dengan toaq, edaq larangan. Kanggo nempelek dengan toaq. Kanggo jagur dengan toaq. Kanggo guliq air dengan toaq. Kembe, edaq disebut dalam Al-Quran. Ape unin dalam Al-Quran? Enggak unin dalam Al-Quran. Dendeq sekali-kali aq kene ah juk dengan toaq. "Fala taqul lahuma uffin." Dendeq kene ah kun dengan toaq. Ah doang ye tesiliq. Berarti lamun nempelek, kanggo. Jagur, kanggo. Nendang, kanggo. Ande yang mahami secara biasa. Ie mergen araq hukum teparan aran qiyas. Napi kenen qiyas niki? Pesetaraq hukum. Dendeq miaq sampai nempelek, dendeq miaq sampai jagur, sekedar ah doang masih ndeq kanggo, mu ape lagi maq nempelek, ah doang masih ndeq kanggo. Nah, ie tebahas kun hukum qiyas. Contoh kedue, zina. Bezina kanggo. Kanggo gaweq zina. Kembe edaq larangan dalam Al-Quran? Enggak dalam Al-Quran. "La taqrabuz zina." Dendeq rapet-rapet juk zina. Rapet-rapet ndeq kanggo, lamun zina ndeq kanggo. Niki secara standar. Nah, ie taoq kedue hukum anatomi, hukum qiyas, apalagi miaq mule gaweq nunggal, apalagi miaq gaweq zina, rapet doang masih ndeq kanggo. Muq malik maq gaweq zina, rapet doang masih ndeq kanggo. Niki yang dibahas di dalam Al-Quranul Karim. Sehingga nyanter lueq pemahaman Al-Quran niki, ibadah, solat, selapuq tebahas Al-Quran. Laguq cumen umum niki bahas Al-Quran. Sai jari pekuat? Hadis. Sai jari pekuat? Ijma ulama. Sai jari pekuat? Ittafaq ulama. Ulama sehingga tiang pelungguh sami kenyengket lalo ngiring para ulama, khususnya di dalam madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah An-Nahdiyah, yaitu Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Sehingga mudah-mudahan irit dunie, irit ngelok bareng ulama. Dunie irit ngiring ulama, dunie irit setie kance ulama. Muq segerah lalo lemaq edaq-edaq ape ngengaq ulama saq tao pun tiang pelungguh, ie tak ngiring leq baun dunie. Laguq jelas, ie basen pendiri Jam'iyah Nahdlatul Ulama, saq bepasengan aran Hadratus Syekh Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Nggih. Ie aran pendiri NU niki Hasyim Asy'ari, ndeqn Hasyim Rahmatullah, nggih. Lamun Hasyim Rahmatullah, bapaq niki lho. Niki Hasyim Asy'ari, ie pasengan. Napi wasiat beliau? Beliau bebase laeq, sai-sai saq mili berjuang di Nahdlatul Ulama, sai-sai saq mili runguq NU, sai-sai saq mili berkorban untuk NU, saya anggap dia adalah santriku. Muq sai-sai saq wah nyantri juk aku, basen beliau, aku doakan mudah-mudahan husnul khotimah. Ulama yang mendoakan tiang pelungguh sami. Apalagi ulama muq tirut, muq tiang pelungguh bedoe akal pikiran, bedoe ate angen, setakat, maaf-maaf, baso care kasar, anjing. Anjingnya Ashabul Kahfi. Sengaq saq mbe lain lampaq ulama saq pire niki lho niki? Saq enem niki. Tirut isiq anjing saq aran Kitmir niki. Lampaq juk dait ulama saq enem tetirut siq baso niki. Lampaq juk lauq tetirut, mbe lain nambah tetirut. Mun deme aran tamu dalem surge lemaq ulama saq enem niki, tesiuh baso niki mun nuntut. Ilim dunie laeq aku mbe-mbe lain ulama saq enem mukiring. Mu segerah nani tun akhirat lemaq gembik tamu, mu ie ampun tican tamu surge baso niki, ie merge sekeq-sekeq baso tamu surge, yaitu anjing pengiring Ashabul Kahfi saq teparan aran Kitmir. Mu basong tame surge. Mu segerah lalo tiang pelungguh sami ndeq tame surge, basong bae no tame surge. Nggih, sehingge daweg ngiring tiang pelungguh sami beteguq mangkin solah-solah di Al-Qur'an, beteguq di hadis, beteguq di kesepakatan ulama. Di masalah ulama nikilah, ye ampun, tepempecah siq ulama. Sembahyang meriaq tadah, zakat meriaq tadah, puase meriaq tadah. Pade maraq puase jemaah bini. Lamun jemaah bini ini laun kali bulan. Ini kali bulan. Mu ande liaq taun tulu kali bulan, iliq seuah Zohor misal. Base ulama di dalam kitab Fathul Qorib, kitab fikih nggih. Fama tatara'a fi athna'is shaum abtalahu. Manekale haid, nifas, niki atau haid silaq, terjadi di pertengahan puasa, maka batal puasanya. Wajabat ai mustahab imsakun, akan tetapi dianjurkan untuk menahan. Ande mangkin selesai sembahyang Zohor, jemaah bini, Allahu Akbar, Assalamualaikum, Assalamualaikum. Selung-selung araq idap sugul, memakan ngecek sugul lah. Batal puase niki, batal. Laguq tesunahan dindiq medaraq. Tahen sampai buka puase. Nggih, tahen. Laguq ni kadang-kadang deme naran serius daraq sugul mulai mah buaq. Side puase ndeq kali bulan. Jojoq buaq dondor itu. Berujak. Terus sangkep tu berugah. Entah dia semamaan elor, elor bae. Makruh hukum. Makruh base ulama, bahkan makruh tanzih, makruh saq hampir rapet juk haram. Mun pengeleng-pengeleng dengan puase. Jadi tahan bae. Terus berembe wajib tekadaq, wajib, tetep wajib tekadaq. Laguq tetep pelungguh tican pahale sebab tahan diri meskipun ndeq wajib gawe puase. Niki hukum. Mentang-mentang deme naq tulu kali bulan, semili-mili nyamiq-nyamiq pentol, telangan, milik sang ngampes. Nah, jadi dindiq, nah, ande naq kali bulan, tahan, kembin, hormati pin balik. Ipin balik naq, ya, ngangkat-ngangkat awis side kayu. Oh iye, tulu-tulu ni nyamiq pentol, kakak, une. Ah, oh, udah naik kening lagi. Niki kun sembahyang, kun puase, berembe lamun sembahyang. Lamun sembahyang khusus jamaah bini niki araq rukhsah. Lamun puase lantaran haid, wajib kada. Lamun sembahyang lantaran haid, ndeq wajib tekada. Misal mangkin, tame waktu Zohor. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Unin ngebang kun masjid. Laguq musim nuwu, musim ngume, misal nine sangkep kance 10 ngume. Mari juluq sembahyang kali, tunah karing empat lekoq. Karing empat lekoq ni. Terus ngume atau nuwung sampai jam 2.30. Di mana saya? Demen wah selesai ngume jam 2.30, mun tulu kali bulan, tulu haid, wajabat qada'uhu, wajib dia qada niki. Kembin, soal niki wah tak dalam keadaan suci, wah dalam keadaan bersih, laguq sengaje ndeq mele gawe, ie merge lamun dengan nine teanjuran demen tame waktu muserpek sembahyang. Kembin, nu araq penghalang pelungguh. Lamun bapak-bapak, ini saya haid mame. Hah? Endah haid lamun mame je, igen mame je, laguq selapuq sebenarnya. Tetep di awal waktu laguq araq alasan lamun jamaah laki, lamun jamaah bini jaq ande tame waktu serpek. Kembin, lantaran pelungguh ini bakal isiq kali bulan. Niki hukum. Kadang-kadang dengan ndeq tao, mus mele-mele gawe terus. Sehingga jelas. Araq kesosok kance sambutan Sohibul Bait saq baruq, mulai iliq bawaq, mulai iliq saq gejet-gejet. Sehingge, niki, dene saq mulai taun beda-beda. Silakan. Kira silakan, kali 5 menit. Niki hukum paling standar, ya. Hukum saq paling rendah, mbe niki qada hajat. Napi kenen qada hajat? Care kasar, nai besilah. Nai meneq. Setakat hukum nai meneq sampai tebaos siq ulama adabu qadil hajah. Araq akhlak dengan nai, araq sopan santun dengan meneq, araq tata care dengan nai. Ndeq semile-mile, deme maluq nai, semile-mile, ndeq. Araq. Mbe salah sekeq care di dalam qada hajat? la yastaqbilul qiblah, dendeq nai meneq menghadap kiblat. Ndeq menghadap kiblat, dendeq ngadep Ka'bah. Dendeq menghadap Ka'bah. Niki makruh hukum. Oh, laguq tiang WC kebetu andang, misalnya kan. Oh, lamun WC mah betu andang, kanggo. Saq ndeq kanggo adalah la yastaqbilul qiblati fis sahra. Ndeq kanggo nai meneq menghadap kiblat, ngadep bat. Kebetulan mangkin kan tiang pelungguh iliq timuq Ka'bah tao, berarti bat. Dendeq nai, dendeq meneq ngadep bat fis sahra, di tanah saq lendek, tanah saq lapang. Ambil contoh jung bangket. Edaq udin jeding misalnya. Sakit tiang, jadi buka puasa, nyonjot jung bangket, langsung nyengkeh ngadep bat. Iya saq ndeq kanggo. Laguq lamun WC jeding, ya kanggo nike mulia dah. Ndeq payu ya demak amar, wah, iya, ndeq duit biang, ndeq kanggo, tik tak, tik tak, boleh jahit. Kaku jahit tuaq, iya, aku ndeq duit biang, sini ngadang bat, oh, salah. Kanggo lamun bangunan niki menghadap kiblat. Illal bina al muadda li qadail hajat. Kecuali bangunan saq memang tesediaan taoq dengan meneq, meneq, baru kanggo menghadap kiblat. Nggih, kanggo inaq nggih, kanggo lamun WC, lamun jeding wah menghadap kiblat kanggo. Saq ndeq kanggo, memang edaq bedoe muam lalu nyengkeh jung bangket, nyengkeh jung kebon, nyengkeh jung kembe. Nah, nike saq ndeq kanggo ngandang bat, ndeq kanggo ngandang timuq. Mu saq kedue. Saq kedue, dendeq nai pun bawaq la tahtas syajarati, la tahtas syajarati al muthmirati. Dendeq nai pun bawaq lulu saq bedoe buaq. Apalagi saq buaq niki tepedaran siq manusie. Lulun paoq, lulun paoq misal, pun kebon. Dengan pemrenden sipit paoq. Nah, niki nah, paoq araq monyan kuning tu atas ni kan. Kuning. Jam 12 malam di malam, Pak. Jam 1 buk. Ah, mati. Memang harus ngojak doang. Demen tuluq tu, abe tipaq tei nama mola. Iya tipaq tei, iya tipaq paoq seto. Abe buaq paoq seto, abe kecempret, abe kecaplek kun tei nama mola. Sai aran nama mola, ni mola-mola bene ikun kebon batu. Iya, aran nama mola. Nah, piunin ipin kebon. Mule ndikai keruan tau ngeteh tegeredak. Kan sih. Jadi dendeq nai meneq kun bawaq lulu saq bedoe buaq. Lebih-lebih saq pedaran. Wala yatakallama, dendeq ngeraos. Tun jeding dendeq ngeraos. Penyanyi gawe tun jeding. Aneh, araq kira penyanyi tun jeding? Sakala leleq. Dendeq, dendeq penyanyi. Selawat. Ya? Ngitung penyanyi. Era mempara anak solah lalu pada. Demen nyengkeh tun jeding, jilbab, jilbab putih. Musolin nai. La ilah, dikan kanggo. Ya, boleh. Dikan kanggo. Monang. Araq taoq kanggo ngeraos, kecuali araq hajat. Mbe contoh? Kaman ro'a hayyatan taqsudu insanan. Iya bahasa ulama dalam kitab Fathul Qorib. Seperti mum seriuq lupi. Nyengkaq berarti ni, nyengke ni tuluq lupi kepu. Nampak. Ni kecil ngeraos tuluq. Contoh ni, contoh. Laguq niki sama niki kan. Tolong bebas bekaju siko. Nah, maraq niki araq suare kena kanggo ngeraos. Ketimbang kapok si lupis. Kanggo lamun araq hajat maraq niki, kaman ro'a hayyatan taqsudu insanan. Iya bahasa ulama, seperti melihat seekor ular melampaq juk nie, kanggo ngiding tolong sewajarnya tolong. Amat niki kanggo. Atau deme maraq selesai nyengkem lalu nedeng, nyeriuq juk kanan, edaq centong. Ini kan, ini tujuh juk dua kan? Kanggo buat di kita. Tuan, centong siku. Wah, cukup. Belum kadang-kadang kelawan ngeraos di sini. Nah, centong siku, mbe taoq kuluq tu dalem, pirang beli, wih jelo Rebo, mbe taoq beli, peken Rebo, pira ajin, 15. Sai aran ipin, edaq menger. Enggak, wah, maeh centong, mah, wah. Tutuq, ndeq lanjut-lanjut. Terus ie taoq bahas ajin sempi. Wah, jual sempi mana, tuan? Misal ini. Boneq kejual. Pira 11 juta. Ada yang jual ni kena. Ada ni. Monang. Kai gae lamun tun jeding, tesunahan bekesendang. Kembeq? Paham dengan. Oh, ini kan. Ini kan nedeng. Pade maraq meneq. Ah, niki terakhir kali niki. Lamun jamaah laki, ie sebab lueq penghuni napi tesiksa di dalam kubur, masalah mun sepelean istibra. Lamun kun dalem surge, lamun kun dalem nerake paling lueq isin dengan nine, paling lueq dalem nerake dengan nine. Lamun tesiksa leq kubur paling lueq dengan mame. Seimbang. Ape penyebab dengan mame lueq tesiksa leq dalem kubur? Mun sepelean istibra dikan bekerem, kenyeken saq meleq. Lamun ndeq istibra, istibra niki bekesendam. Maraq niki. Napi kene niki? Lamun ndeq bekerem, araq beberapa tetes. Napi beberapa tetes ndeq bau sugul, bareh dengan sembahyang, Allahu Akbar, selung-selung sugul, batal sembahyang. Ie mergen lamun meleq, khususnya jamaah laki, dendeq lupaq bekesendam, bekerem. Lamun nine, berembe nine ndeq teanjuran bekerem. Nggih. Ndeq bekesendam, saq jeding. Lamun nine ndeq bekesendam nie. Lamun nine tan tesunahan, napi bahase ulama, bahase kasar, bekitaq keper. Nika bener bekitaq keper, betonjel isiq anu niki, tomat. Andeqkan jengking kan? Ah, maraq niki. Beketer maraq niki. Ie tan teanjuran. Ah, begerik sekediq. Ah, begerik. Dunduk sebegoyang-goyang nggih. Biase-biase begerik-gerik. Sekedar isiq tomat, tomat nah. Yuk, niki ulama bahasanya. Kembeq kadin bagus tetes. Ie care lamun jamaah bini, lamun jamaah laki jaq bekesendam. Nah, ie penyebab jamaah laki lueq tesiksa di dalem kubur, mun sepelean baruq bekesendam. Lamun nine lueq isiq nerake, telu sebab. Embe saq telu niki? Wah, jam pire wah niki lemaq lanjutan isiq lagi. Mudah-mudahan napi saq atur niki araq manfaat. Mudah-mudahan adeq ie araq atur, araq manfaat kepada pribadi dan ada manfaat kepada kita semua. Lungsur agung-agung ampure, atur base salaq dewek syukuran berkenan. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita langsung, Bu. Bu.